Tai, patano fatu ye, tato ainga umo tato fatasim tato poto le taiao. Fafta yati tama aleanganga onole. Te leo. Ono te leo sao. O tato talaino tato sforono aso. Au tula yati mafalo alo Samoa. Ol ninga benga elo singa benga fenga ofi. Aso malava itatala fetto to manga moe popoatia. Itato fa na fa pe tato tina matato ainga. Ono la wala sa waina so stu ainga sa waina tono tato ainga. Ole fe au moli master sanga fo tu inatu e Samoa atoa mai tu tonu to manga mo e popongatia e so se tu tonu Samoa tatu sui au vai lo fata si mai ni taia mal tatu komiti lo fa fo ina le taulunga le taulumanga le sulu no aso o fa vai hina so manatu ono tato vanau ono nofo popongati e tonu o pitanga o to waso nei fanau fa pea ya o totina o lo savalia la wala yaso o maso mo popongati o lea o le sulu o file mu o le ata mo fai ele to manga ina fa awina i tonu Samoa atoa. O se awala o tarsanga tuai i tatu atu nuu. Tatu hainga umu. Ina iha lolofa. Ol mato fe au. Walava ia. Ia tapehi na nei fafita auli upeu fai fa ama i tono tatu. O tatu atu nuu. Avea le nei yaso. E moli mawina. Ina i amata i fo inga luenga. Ona fa ama mafaina i tono to manga moe popongatia. Le tau aveina o tiute ina ita mawhai na fisa soani i tatu atinu whaftai. Ma o lea ua avea i loa ma le taimi nei e tsalaloa ia ai le tatu sifulua maso.